Malɛ, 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 malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy ti naath. Ɛn a have a Sabbath, have a Sabbath. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ cɛ lɔaac. Canɛ cäŋ bä cop, cäŋ bä kɛl. Bä pay wä rɛwdɛ. Cäŋ kä 13 kä pay wä rɛw. Kɛ ruɔ̱n 2025. Malɛ, malɛ, ɛn däman duŋ rɛy col. Cɛ bi raar kɛ riet kɛ thok nath, kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Ji̱ ram mi ci ben nɔ, cɛ lɔaac mi ti lɔŋ. Thank you very much. Lɔc tɛth. Dɔ̱ŋ sometime ti kɛ tha̱a̱ŋ nath ti dɔ̱ŋ kui̱c kɛn ɛ ɣöö la music lɛl kiɛ cɛn music lɛl, duundɛ ɣöö ba lar ɛn thilɛ music, cɛn music, cɛn a lathä. Malɛ, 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 David. Malɛ. Cɛ la tɛ lɔaac. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ nɛy ti naath. Ɛn däman duŋ rɛy col. Ci bi raar kɛ riet ti lɛ kɔn wa collect somewhere. Bi kɔn kul bi lar ɔ kɛ ŋuni tin tuɔɔk dhɔran. Thank you very much. Ci lɔc tɛth. Yɛn da̱ŋ rɛw mi cia benɛ bɛ ruacdä bä tok. Ba kɔn cɔp lɛɛr ɛ nɛy ti bil wä bin. Malɛ. Kɔn nɛy ti naath. Dhɔl kɔn rɔɔdan kä gɔw kɔn ɛlɔ̱ŋ, luɔth kɛ kɔn somewhere nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lat kɛ kɔn kä rɔɔdan kɔn dhɔl rɔɔtɔ. Ji̱n mi guici jɛ, ji̱n kä rɔɔdu. Cu nɛy ti naath, cukɛ mat kä min jäl kɛ ji̱. Ɛ kɛ nyuur kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak ɛ family. Thilɛ mi lo̱k kɛn kä rɔ. Kä jäl kɛ kɛɛl mi ti mi näk kɛ ci mi li̱w mɔ walɛ li̱w kɛ kɛɛl cual kɛ nɛy ti naath. Riet mi bi raar kɛ ŋä today. Bikɛ riet ciek ciek kä bikɛ lem bä mɛthɔ. Mi nhiam te kɔn li̱th mi di̱i̱t kɛ wut jäŋä. Tuth ni ciaŋ ri nhial nhial kɛnɛ piny kɛn diaal. Kɛ luc nath kä wec mi cɔal i̱ Jubɛ. But ɛ bä ni ciaŋ bä. Ɛŋu buk lɔ gɔaa ɔ? Ɛ Nuɛɛr kä ŋuan. Li̱w kä Ji̱käny dɔaar. Li̱w kä Kucieŋ kä Bentiu kä Ɣɔn State i̱ ku kɔn diaal te thi̱n. Ja̱a̱n i̱ lɔɔkä. Ja̱a̱n kä Wul Pangak kɛɛliw. But ɛ lia̱a̱ kä nin ɛ lia̱a̱. Naar ɛ yier ɛmɛ ti ni̱ni. Cam thɔɔlkɛ. Kä tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath te gua̱c. Kɛ mi latkɛ. Tëëkɛ ka̱a̱ŋ mi ca käŋ ɛ Nuääri. I̱ dee nɛ jiök la gua̱cɛ kɛ na mi cäŋ pua̱t kɛ bul la gua̱cɛ na wä dɔr. Tɛm bɛ ku la jiök kiɛ ba kɔn. Kɛ wä nakä kɔn kä ci kɔn understand wä nakä ni kɔn. Kä Nuäär kä pa̱a̱r da̱ŋ wan. Ci Keny kɛ tuundiɛn, Lɔw kɛ tuundiɛn, Gawär kɛnɛ Lak kɛ tuundiɛn, Bentiu kä Bärɔw kɛ tuundiɛn. Kä ci kɔn ɛ liɛk ni ɣöö nakä ni kɔn. Cär kɔn kɛ det ti jiëëthkɛ. Kɛ ɣöö dɛl mi jiëëthkɛ jɛ yiër la dualɛ kɛ yiër kä ŋäc kɛ. Gɔaa ɛn min dee lar. Min ci tuɔɔk ɛ ro̱o̱l kua kɔn ɛ juɔc thi̱n. In cɔal i̱ Ethiopia. Min ci tuɔɔk i̱ Ethiopia gari. Ɛŋu lɛl ŋot ɛ dak ɔ kä kɔn kä Ethiopia? Ti ram dee Ethiopia kuɛth kä kɔn, kɔn Nuɛri kä ŋuan. Kɛ ɣöö cɛ kɔn nyuɔ̱th duel gɔ̱rä. Canɛ thuɔ̱k. Te kɔn kɛ PhD ni kä Ethiopia. Te kɔn kɛ lawyer kä Ethiopia. Te kɔn anything. Dec, police. Ti ram dee Ethiopia kuɛth. Gaat Bentiu diaal. Gaat Jizira diaal. Gaat Lɔɔkä diaal. Gaat Ji̱käny. Tin kualɛ wuɔ̱ɔ̱r. A yɛn do̱r in kɔ̱kiɛn. Ŋut a kɔn diwɔ rol wuc. Puɔ̱ny ran la dual kɛ jɛ kɛ kui̱ lɛ nɛ la mi car mi ruacɛ kɛ thok buny problem. Cɛ la thok li̱n kä ruaadɛ ci kɔn gɔ̱rɔ. Ɛ tany tith kä ruaadɛ jɛn ken kɔn gɔ̱r rol buny ɔ. Ɛ nɛ thiŋ ɛ gör kɛ mɔl wun gɔ canɛ gɔ̱r rol buny. Ɛ mi cam ŋäni ɛ juöl tuŋ ker nyaŋ ɛ ca lar. Canɛ juöl tuŋ ker nyaŋ canɛ jek kɔn nuäär kä ŋuan. Luni wee canɛ jek juöl tuŋ ker nyaŋ. Ɛŋa ŋot tekɛ di wä business ni diaal canɛ kɛ lat. Bo̱o̱ni kɛ kan mɛ teth kä Ethiopia canɛ kɛ teth. Kä Ethiopia kä Gambela. Tɛmɛ jäl kɔn kɛ rɛ yiër kä jäl kɔn kɛ raar. Ci kɔn ɛ geer thurbiɛli kä Ethiopia. Canɛ ruac kɛ UN ɛ luäk na. A kɔn lat ɛ tɔ a kɔn gaat nuɛɛri cɛ lat ɛ da̱rɛ wä tëë kɔn kä rɔɔdiɛn ciɛ kɔn toot kɛn kɛ luaat rɛt ciɛ kɛn. Cɛ gak cɛ rɛn ɛmɛ. Gari ŋu jak yɛn kɔn jan nakä mɔn gari kä kɛ yɛn turuɔni ti dit ti tekɛ office ni kä Ethiopia. Ɛŋu nakä kɔn ɔ gari ɛ dämandan mi cɔal i̱ Buɔ̱ny kɛnɛ Bar kä te kɔn kɛ office ni. Luk kɔn na kä capital city Addis Ababa kɛ kɔn lɔyɛri. Lät kɔn kä airport. Gari ŋu nakä kɔn ɔ. Min gui yɛn nɛ yɛn nɛ idɛ kɔn lät kɛɛl kɛ Buny kɛ Bɛr. Ŋu nakä kɔn ɔ. Tëëkɛ wut mi ci ruac cäŋ ɛ ran mëë ca duɔl ben dol kä Addis Ababa. Ɛ wut Nuäärä mi ca nyiŋ kɛ nak kä ca ga̱r tëë ga̱r bä kɛl. Kä thok Buny ɛ ruac kɛ jɛ. Kuɛ correct ni pa̱nykiɛn mi Buny pa̱nykiɛn. Ɛ walɛ banɛ loc ni ga̱ri wec gua̱a̱r. Banɛ wä rɛ cieŋ rɛ cieŋ lar ɛ ŋu banɛ wä la̱th thi̱n ɔ kɔn kɔrɔ. Ŋu bar kɔrɔ kɛ Bar kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ ɛ region dan ci region bär completely. Ɛn ŋut ɛ ruac ɛ ran Sudan. Nɛy tin yiɛn Gambɛlɛ kɛ Buɔ̱ny kɛnɛ Bar kɛ Ciɛ Mari. Dee rɔɔdɛ ri̱t ɛ walɛ däk ni citizen kä Gambɛlɛ kä Ethiopia. Duni wä caŋ rɛy jiök i̱ bi̱i̱ni. Caŋ rɛy jiök i̱ bi̱i̱ni. Dee ŋa̱cni ɣöö ɣän raan ji̱ keny. So dhɔran mi ku kɔn lɛ däk ɛ walɛ gar nakä kɔn nakä nyier nakä gaat tiani nakä wuni dit. Nakä na wa kɛ luc ala wä nakä ji̱ ti ni̱n bä. Ɛŋu kui̱c kɔn mɔn gar. Ciën ɛ kɔn kua̱da kɛ ruacdä. Yɛn Gaa-jaak tin te kä lɛn. Ɛn ɣöö com lɛn kä Ethiopia kɛ yɛn. Mi thilɛ yɛ thi̱n luni ɣöö thilɛ lɛn dee com. Ɛŋa dee jiɛɛn ɔnɔ kä Nathir? Ɛŋa dee jiɛɛn kä Makal? Ɛŋa dee jiɛɛn rɛy Lɔɔk ɛmɔ? Ɛŋa dee jiɛɛn kä Jizira? Ɛŋa dee jiɛɛn kä Bentiu? Ɛ bɛ ben ɛ bɛ cop ɛ wi̱c inan mi thilɛ yɛ thi̱n. Thilɛ. Walɛ guɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ ɣöö yɛ la ji̱ lɛn ɛ tɔ̱. Ɛn walɛ mi li̱w na cieŋ gua̱a̱r gaat thuɔ̱k la ya lar ɛ gar. Cia mi dɔ̱diɛn cia bɛ ben. Kä yɛn kɛ yɛn tekɛ position tɔ̱ ti tɛ̈rkɛ kɛ Bär kɛnɛ Buny. So today mi li̱w na kä Gambɛla dee te tɛt ɛdu. Ko yɛn bar na rin te wi̱c yɛn dee luäk tɔ. Ɛn ben yɛ lar mi a guamɛ. Gambɛlɛ ciɛ wec Buny. Na mi la ɛn wut ɛ jɔl i̱ wi̱c jo̱o̱k wä gilɛ la ɛn a nɛn guamɛ nɛnɛ i̱ my country. Thilɛ history kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ mi wä na kä reality language. Lueel kɛn kɛ kɛn wec mi cɔal i̱ Kathɛlɛ. Ɛ mi bä Nuääri walɛ mi bä kɛn Gambɛlɛ guur kɛn mundiɛn ɛ lɛndiɛn. Bi bunydiɛn bi wä Kɛsɛl. Ciɛ lɛn bä. I̱ yɔɔ mi wä naar nyɔk kɛ jiɛɛn again. Ɛ Region 12. Min kua jɛ la kam yɛ kɛ jɛ kam kɛ jɛ yɛ kɛ wä nɛnɛ ɛ wecdun. Bi yɛn ɛ ruac. Kä lɛn larɛ kɛ yɛn. Ɛn ɣöö bi buɔ̱ny ben. Ɛ bɛ ben nyuur ɛ ba Gambɛlɛ ba la̱t ɛ walɛ ba rɛk kɛ yɛn. Ɛ ɣöö bi ba̱r nyieth ɛ walɛ ɛ bɛ na yɔŋ cɔl na rɔm ji̱th. Kuɛ la ŋa̱c jɛn puɔ̱nydɛ. Mi wä na kä mɛp. Tëë ba̱r dee jek jɔc yiëër na. Kɛn diaal ɛ ber ku dunia la wël raar kuk lɛ ben jɔk kiɛɛr. Kä jiör ni jɔk ilɛ. Thilɛ bar mi te wi̱i̱ kiɛɛr ɛ gua̱a̱r mafi thilɛ. Mi ɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn te mundɔ. Ni ɛn ɣöö lar kɛ jɛ nhiamdun ɛ ciek in cɔl Ahmed Tum in kual ɛ guɔ̱ɔ̱r Gatluak. Lar jɛ i̱ ca ber cak bi yɛn kä näk kɛn ina. Dee yɛn kui̱c in ɔmɔ tiɛk ɛ thar wä. A mëë tɔ kui̱ yɛn ɛ mëë ca la̱t mëë thaar nɛy dee ca wä näk kä gɔk kɛ nɛɛkiɛn kɛ ciëmani. Ɛ yɛn in dee kɛ col di mi yi Kuoth ɛ ka̱m kuäär. A ca tha̱a̱ŋ kui̱ jɔak ca woc kɛn wä mɔt. Dee ciëman dee wul col kɛ ŋu kä jɛn cut in col ɛ ciëman in ɛmɛ. Kɛ ɣöö bɛ lar ɛ cäŋ ɛ bar mi raan dee kä ca yɛn. Mi kɛ ɣöö Nuäär cä baŋ larɛ cɛ lar ram mëë tɔ ɛn ɣöö ca bär bi yɛn kɛ ɣöö ci kɛ nanɛ. Ɛ turu nɔmɔ mi guic yɛn. Kä kualɛ nɛn. Ciɛ gaat tin kula pi̱w ci raan yɛ nyam tɔt naan ca wä näk. Kɛ ɣöö cɛ gɔ̱a̱r cɛ rɔ näk kɛ gɔ̱a̱r baŋ gɔ̱a̱r mi thil mi cɛ lɛ cam thi̱n ca wä nak baŋ. Ɛ jɛn gɔ̱a̱r jɛn. Gar bar lo̱k lul. Lo̱k lul ɛŋu cia nyam mi cia nyam ɛnaat ɛŋu cia lɛ näk ɔ mi ci kɛn wä go̱o̱r wee luny na rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ɛn cä ni bi jiök kap ɛ ko̱r kɛ ɣöö kumɛ min kula kumɛ bunyä cɛ bi nhɔk ɛ kap ɛ ko̱r. Yɛn dhɔl in cuäär in cam yio̱w kä pal Kuɔthun in raan ɛŋu cia na lɛ go̱o̱r ɔ bia nyam yɛ nyam ɛnaan bi yɛl ɛ näk. Bia gat i̱ yɛ gat i̱ tɔt ɛ ya näk rɛy bäth ɔ bi yɛl ɛ näk. Kɛ we don't give a shit. Mi cia jek kɛ cɔr, a cɔr bär nak jɛ. Mi cia jek kɛ dueny bär nak jɛ. Gar ŋu jak yɛn bär ja yak kɛ na gar dee wec gar. Ni ji̱ ram mi lar mɔ kä lar ɛn ɛ bär te kä lar ti cak bi näk ba jiök ni kɛ jian ɛ lɔr jiɛn kɛn lɔr kɛ ŋu mi nyaadiɛn kuɛn ciɛ kuɛn already. Mi ji̱n mi maar ji̱n kɛ riɛm mi ji̱n kɛ nyaadiɛn. Ca muɔɔr ca kuɛn already. Mi wä kɛn i̱ jek tomorrow ci kɛn bi päl kɛ ɣöö ji̱n kɛn nyaada. A jɛn ku ba̱r nhɔk ni jɛ dhaat ɣöö cɛ watdɛ cɛ näk. So min dee lar yɛ yɛn ji̱ larɛ kɛ yɛl a duɔ̱ɔ̱p tɔ kä yɛl a waŋ tɔ. Kä yɛl a ji̱ ko̱o̱r tɔ kä kɛn yɛ nɛy tin jek lia̱a̱n yɛ. Cuarɛ wä min ci Nuääri thia̱a̱ŋ kä Gambɛlɛ kɛnɛ rɛy cieŋ larɛ. Kɛ kui̱ yiëër kä Nyirinyang ci Nuääri diaal cikɛ ɣöö kui̱c ɛmɛ. I̱ ŋa bi ɛ tok ɔ i̱ kui̱c ɛlɛ guic ni jɛ kɛ ɣöö ga̱a̱c yɛn. Cuarɛ ga̱a̱c riɛk ɛmɛ riɛkdun. Mi ci kɛn ɛ lar kɛn beri luc nan rɔɔdiɛn luɔc rɔ. Ŋäc yɛn latdiɛn ɛ wän. Luɔcɛ ro̱o̱dun kɛ kɛ. Ɛn buɔ̱nyɛ yɔɔ kɛ ɣöö ca kɛ ɣöö yɛn mi ci raan duɔl lat. Bia ŋut ɛ kɔɔr yɛn kua̱r tin kɔn tin go̱o̱r mi̱eth yio̱o̱ni. Ɛ i̱ ŋak i̱ jɛ näk na ɣɔaa ka̱pkɛ ɛ i̱ kɛ ciɛ ŋuŋu. Bɛ ku te thuk duël ti ŋuan. Thilɛ thuk duël mi larkɛ. Ruac ɛmɛ ba lat yɛ yɛn ji̱ larɛ, only ji̱ larɛ ba lat yɛ. Köön täämɛ cä yɛ gɔl. Ram ca näk rɛy thurbiɛl ba ran larɛ. Ram ca wä näk kä ɔpeth ran larɛ. Ram mi nak kɛ jäl ran larɛ. Ga̱ri. Ko̱r mi ci wä ku cop. Ɛmɛni mɛn. Bi yɛn lɛ guic ɛ ɣän ɛnɛ te yɛ raar thi̱n. Palä kɛ jɛ mɔ diaal i̱ ben tɔ̱ Gaajiök kɛ Lɔw kɛ ŋuni ti ci wee tɔ̱ wi̱c palä kɛ riɛk kɛ mɛ riɛkdun. Ɛ yɔ mi wä mat jɛ nɛ la wä nɛnɛ cɛ wä thi̱n la ko̱r. Bi kɛn wä juɔ̱cni wi̱i̱. Bi kɛn ɛ cuɔ̱cni wi̱i̱. Ko̱mi wi̱i̱ wä ɣöö te nyuur ɛ bɔ i̱ cikɛ wä gua̱a̱k köör i̱ yɔ ci ber ko̱r kap i̱ cakɛ näk ca ran ni wen päl ba näk. So ɛn dee lar ɣöö yɛn ji̱ lar ɛ right now. Cuarɛ jɔkdun liɛc. Kɛ ni wälɛ yɛn nyieeny kɛn wal kä bɛr. Thilɛ Gaa-jiök ti la bä, thilɛ Lɔw ti la bä, thilɛ ji̱ Kucieŋ ti la bä, thilɛ ji̱ Jidhiri ti la bä. Riɛk ɛmɛ a lar yɛ. Wut jäŋä. Näk ëëdan ëë cɛ näk kɔn kä Yitɛn. Nyɔkɛ jɛ go̱r again. Mɛ guic yɛn ɛmɔ bär kɔn mɛ guic yɛn ɛ lon ɣɔn ɛnɛ dee kɛ ben ni bikɛ ben nyieny ɛ Nuääri. Kä ŋa̱c yɛ ci Nuääri diaal ben ɛ ci kɛm ɛ tëë ni kɛ kɛm ni dɔ̱k diɔ̱k. Ti te thar pam. Kuakɛ ɣeec kɛ tet. Kɛ muɔckɛ kɛ yio̱w, kä muɔckɛ kɛ mec, kä muɔckɛ kɛ dɛy. Nyieenyɛ ben i̱ yɛ luäk. Kɛ banɛ lar ɛ käp. Bi Nuääri bi wä ŋuɔɔk thilɛ Ethiopia mi bi kɛn lɛ go̱o̱r tɛn. Banɛ kɛ juɔc gua̱c juɔc kɔn wä thi̱n ɔ. Nɔmɔ kui̱ yɛn ɛ. Ɛn ɛ yɔ̱ŋ kɛ bɛr yɔ̱ŋ kɛ ŋu, yɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ca kɛ lɛ bank kä Jubɛ mi cɔal corruption bank. Ani ci yɛn ɛ nɛn bä kɛ ya lɛp ni last year ago. Bank ɛmɔ käp kɛ kɛ yio̱w. Ɛn Gai Diaab ɛ mi naan in te kä te wi̱c ɛmɛ cɔal Aboba. Käp kɛ kɛ yio̱w. Kä muɔc kɛ mec. Kä muɔc kɛ dɛy. A wee juɔc ɛ Nuääri. Ɛn ja̱ŋ kɛ ɣöö ca lɔcdɛ dɔ̱r. Ciek. Dee ra wee kui̱cɛ. A wee Nuääri cakɛ dee juɔc bɛ. Bär ɛn täämɛ duŋ woc buɔ̱ny rɔɔdɛ dee kɔn 2 day kiɛ 3 day. Gua̱a̱c ci duɔthdiɛn ci kɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n ɔ cikɛ rɔ dee nyɔk luny jɔk kiɛɛr nan. A wee ku buɔ̱ny kɛ lɛ gaŋ. Tɛl ɔ buɔ̱ny rɔ wa cɔric. Kɛn wä lar ka i̱ nak ka Anyuakni, Anyuak thilɛ kɛ lɛn gua̱n an gar wec gua̱n. Mi na wä thok. Ciɛ ko̱r ëë ci na nyieeny kä mëë thar kä jɛ. Mëë ci wi̱c yo̱o̱k gilɛ mëë cɛ lɛl wi̱c ɛmɛ. I̱ kä mɛ kä raar mä mɛk. I̱ mäni kiŋdiɛn. Mëë ca wä ciɛk kä Ethiopia ca wä jek tekni. Gua̱a̱r dee kuääriɛn thi̱n ca wä jek ni kä Akobo min ca mac ɛlɔw. Thilɛ kɛ jɔkiɛn man. Ca kuääriɛn ca wä jek kä Jiɔ̱ɔ̱r min cɔal i̱ Nyieyɛ. Thilɛ kɛ Nyieyɛ mi te jɔkiɛn gua̱nan. Mɛ tekɛ kɛ Nyieyɛ wun la wa ben bär raar ɔ kɛn bi ben kua̱r tɔ bär jiör kɛ la ben rɔ bi kɛn mɛn kua̱r kɛ mbɛlɛ. Thilɛ bar jɔkiɛn gua̱nan kä Ufɛn mi la kuäär. Mafi thilɛ. Ni kɛ kua̱r tëë kɔn ɛmɛn tämɛ. Kɔn te kɔn kɛ history kä Gambɛlɛ. Kɔn yɔm a jɛn ɛ ruac kɛ Minilik kä Ethiopia. Tëë bar mi te guanan. Thilɛ. Again, ci rɛwdɛ cɛ ben ɛ cuɔl jɔak. Tëë bar mi te guanan. Rɛkiɛn dee kɛ kuɛn ni kɛ rɛw diɔk. Kɛ ci ber diaal ci wul puɔt kä jiöör kɛ thil mi cam kɛn thi̱n. Jɛn ci wul puɔt jɔkiɛn. A walɛ dee yɛ ben yɔ̱ŋ dhɔrun. Kɔr yɔ̱ŋ tuut a bar. Kä jɛn i̱ ci yɛn in den mɛn ca history da kam raar cikɛ jiɛ kɛn Minilik kɛ tet kɛn nɛnɛ. Tëë bar ba nyuɔ̱th mi jiɛ kɛn Minilik. Lunä wä thilɛ jɛ. Ɛŋu jak yɛn rɔ ja yɔ̱ŋ yɛ wi̱i̱dun wä gar ma ŋar yɛ ŋar gar. Ɛn jiök ɛ cɔl wi̱c jiök gilɛ ɛmɛ. Töl kɛ jɛ rɛy ŋukä. Kɛ ɣöö ŋɔl. Töl ɛ Nuääri. Gambɛl ɛ duŋ thilɛ Nuääri mëëdan dee Italy dee juɔc thi̱n. Tëë bar mi ci te ko̱o̱r mëëdan mëë juɔc Italy. Ɛn ni kɛ Nuääri ɛ kɛn dee juɔc Italy. Gar na ca na ŋar ŋar wi̱i̱diɛn gar. Ɛŋu ci wä lɔcdan ɔn kɔn Nuääri wec gua̱a̱r. Kɔn diaal canɛ dɔ̱r kɛ ja̱ŋ. Ci kɔn lɛ ben dɔ̱r gua̱a̱mɛ kɛ bar. Näk ja̱ŋ kɔn cärɛ mi ca näk ni na rɛt kɔn i̱ thi̱n liŋ ni ɣöö jɛn gua̱a̱m bi na mi̱thi̱n. Ɛn mi dee lar. Yɛn cieŋ gua̱a̱r ni thiäŋ. Cua rɔɔdun kut bɔk i̱ tëëk gaa jiök di ji̱ bi rɛyda kiɛ lɔw di ji̱ bi rɛyda kiɛ ji̱ ben tëëk di ji̱ bi rɛyda. Nɛmɛ nɛnɛ jɛ yɛn kɛ waŋdun. Kɔn täämɛ yɛn tëëk a jiök mi li̱w ɛn täämɛ rɛy kä tɔ̱tɔ̱ ti nak kä tɔ̱. La wa mam ni yɛ piny. La wa mam ni yɛ piny. Ci ben raan näk la wä ŋi̱c kɛnɛ. Kä yɛn nak kɛ ni yɛn ni kua̱rikun. Kä mänkun. Kä gaatkun. Kɛ nɛy di cieŋ wi̱c. A cäŋ kui̱ yɛn la ŋuan ni yɛn. Ciɛ ni wut ruac kɛ yɛmɛ. Ko̱r ɛ thar kä jɛ. Ca dhol dhɔaara mi gat gua̱a̱r pa̱ny ca näk wa mam ni ɛ piny ɛ dɔw. Rɛy thurbiɛl. Kä ben ni kä Sudan wut yal gɔɔk ariɛy ŋäc yɛn ɛ yɛn. Yɛ la̱a̱t ti lät kä Gambɛl. Wä dɔw mam ni ɛ piny. Ɛn min dee lar yɛ garɛ. Thil ram mi dɔ̱diɛn li̱p yɛn ɛ jɔwdun gɔlä. Ala wä riɛk ɛmɛ biɛ thuk ni yɛn. Kɛ thok Nuäärä. Ɛn ni yɛn ɛ ca lar ɛ wä nɛnɛ mi̱eth kuan la ŋuan ni kɛn. Nɛy diaal kɔn ci wä wi̱i̱dun go̱o̱r ram rɔɔd mi camɛ. Cɛ kɛɛr kɛ ɣöö ba jek run ba näk yɛn bia kɛɛr kɛ lɛn kɛ ɣöö lɛn ɛ lɛndun. Ɛ nɛy diaal kɔn ci jiök yɛn kɛ jiɛn ɛ wä rɔɔdun dee kɛ jiɛn. Dee yɛn lɔ duɔth. Kɛ ta̱a̱ ɛ te yɛn i̱ wal. Thilɛ mi dɔ̱k mi li̱i̱p yɛn ɛ ber mi ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ bi na luc ni rɔɔdiɛn. Wiaa rɛy bi̱i̱ mi ni ɛ walɛ. Nak rɔ kɛ ber. Jek yɛn ɛ cɔr, jek yɛn ɛ dueeny, jek yɛn ɛ ŋɔl, jek yɛn ɛ ciek, jek yɛn ɛ gat ti tɔt, thilɛ mi päl yɛn. Nak kɛ jɛ. Mi rɛwdɛ ber in tekä larɛ. Mi wäkɛ kɛ kumɛ ɛ kumɛ loc kɛ jɔk. Kä mi wäkɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn kɛl ɛ kɛ jiɛn. Kɔ a ɣöö lɛ thurbil ɛ jiɛn kä larɛ kuël ɛ ben kä yi̱ tɛŋ ba thurbil ben päth. Tekɛ thok thi̱n. Ɛ mäni ɛ kɛn buny di dee wec dhaadu wuɔcɛ kɛ kɛ jiɛn. A cɛ liŋ ci kɛn bɛ riet kä Gambɛlɛ ni mi ya nɛɛk ɔ nööŋ ilun ɣöö mäni kɛn Nuääri te kä Gambɛlɛ bikɛ jiɛn. Gambɛlɛ wec ŋa? Ciɛ wec buny. Ciɛ wec buny. Ɛ wec Thudani. Ɛ walɛ yɛn Gaa-jaak mi ci Nuäärikun mi cikɛ ben kɔɔrun guur kɛn mun. Ɛ wec Thudani. Kɛn buny pa̱nykiɛn ɛ kä yɔr kä Käthɛlɛ. Ɛ kä wä Käthɛlɛ. Mi go̱o̱r kɛn i̱ lɛn mi cɔal lɛn buny. Ɛ kä wä thi̱n, kä wä Käthɛlɛ. Kɔn täämɛ Käthɛlɛ cɛ thil raan bä ci kɔn lɛ te thi̱n te ni buny thi̱n. Ɛn ɛ i̱ ti riat thi̱n ɔ ɛ kä wä thi̱n. Mi kɛ i̱ ti riat te kä Gambɛl tɔ kä wä Käthɛlɛ. Gambɛlɛ ɛ wec Sudanese. Ɛ jɛn gua̱ndɛ min ci yɛn ɛ nɛn min ca nyuɔ̱th in cɔl i̱ Kɔryɔm. Ɛ jɛn gua̱ndɛ mëë jakä ɣöö ba rɛk. Mëë ruac kɛnɛ Minilik. Cikɛ jek kɛ tetkiɛn ɛ wecdiɛ. Ɛ wec Gaa-jaak diaal, lakin ciɛ wec Gaa-jaak diaal, ɛ wec tiɛni. Mi tëë mi tuɔɔk thi̱n dee kɔn tuɔɔk thieeŋ dee nɛy ti kɔ̱ŋ dee wi̱i̱ kut joc. Dee ciɛ waw ben, dee ciɛ ja̱a̱n ben, dee ciɛ ca̱a̱ny ben. Wec ɛ wecdiɛn kɛn thieeŋ. A jɛn kui̱ yɛl ɛ guic ɛ täämɛ cäŋ lɛl ni mum nyi tɔt. Ram mi ci wä dueer rɛy thurbiɛl ɔ kiɛ ram mi ci wä dueer dup ɔ la ba thiäŋ. Gat mi kɛn mi bi̱i̱m naan rɔɔdiɛn gat. Gat ŋäc yɛn biɛm. Ŋäc yɛn biɛm. Kä future ran mi kuay lɛ thukɛ kɛn gaat kɔn nakä kɛ. Mɛn yɛ nyak cam na yiër. Ɛ kɛn bɛr ɛ kɛn no̱o̱ŋ tɔ dhar. Kɛ kɛn mɛ tuɔɔk ni wäl. I̱ tëë nyak mi cam na mi but i̱ cam naan i̱ ciaŋ i̱ ben na bɛ go̱r raar. Mi naan dee yɛn thar a go̱r bä wä nɛnɛ kɛn bär iti tëëkɛ kɛn ɛmɛ. Guic gua̱r cuan a gat kɔn jath thuk gat. Guɛyni ɛ nyam ɛnaan ci gɔ̱r ku nak ni baŋ baŋ thil mi cɛ jek. Cɛn cie man cɛn ɛ dee lar. Wa jɛ nak baŋ. Ɛn ruac mɔ bä ci yɛn ɛ ŋa̱c bä yɛn thieŋ. Kɛ yi ber lar ɣöö nɛnɛ lam na gɔ̱a̱rkiɛn lam na ka nak ni. Ɛn ɛmɛ näk nyam ɛ cärɛ näk gat ɛ gat bel tut. Mëë wa nööŋ ni kä city ni kä Addis Ababa bɛ lɛ la security. Cua bɛ näk ni jɛ kä ram ɛ näk ɛ ŋa ɛ wumɔt. Näk ɛ wumɔt. Ɛ wumɔt in te dhɔr kä Gambɛlɛ. Cuɛ ku thil yɔ̱ŋ kɛl garɛ ɛ kɔŋ ɛn yɔ̱ŋ na Gambɛlɛ mi gɔaa ci cɛ ku thil yɔ̱ŋ mi dee wä dhɔr wumɔt garɛ yɔ̱ŋ wee cuɔ̱thni. Kö yɔ̱ɔ̱k kuacä yɛn dee wi̱i̱ yɛn ɛ yɔ̱ŋ. Kä nakä ni jɛ kä cɛ dhɔr wumɔt dɔ̱ŋ cɛ raan jek thi̱n cɛ näk dee wi̱i̱ gɔaa. Gari cuanɛ kɔn jath thuk gari. Wee jɛ bi kɔn tɛ̈rɛ mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ dee na luäk kiɛ nyamɔ ala ɣöö ni wee cɛ wä lät kä bɛŋ. Cɛ la̱t yio̱o̱ni cɛ ŋa̱c dee rɔ̱diɛn ŋi̱eec, dee rɔ̱diɛn ŋi̱eec. Amäni mɔ dee kɛnɛ dhieec dee kɛnɛ bäkɛl jɛ dɔ̱ŋ ca wä nyäk ɛ bä rɔ. Gari ŋu gari. Gat thieni gat jac wi̱dun gat. Jac wi̱dun. Jac wi̱dun kɛ mɛ bä. Kɔ I know wä nɛnɛ min bit kɛ yɛn tääm bä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ yɛn i̱ kat kä mi ci na ŋuan ɛlɔ̱ŋ nɛ. Kurɛ lɛ thiec ji̱n rɔɔd wä kä mi ci na ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ ŋu lɛ lia̱a̱ wa bä bɛ jac ni yɛ. Why? So ɛn ɛ jɛn dee lar yɛn ɔmɔ wi̱c gua̱r. Ber mi kɛn bi̱i̱m na rɔɔdiɛn bi̱i̱m ni rɔ. A thil ciek mi lɛl cany. Ni ɛn täämɛ mi ruac ɛmɛ te ruac thok dee guamɛ mi te ciek ber wec yɛn nɛ rɛy wec nak jɛ. Cuarɛ päl. Palɛ ni ciek mi ciekdun mi ci yɛn ɛ kuën. Ciek ber mi nyuur kɛ nyuur yɛ min tekɛ wi̱i̱ kiɛɛr gua̱nan. Cuarɛ päl nakɛ. Gat bä yɛn pay dap walɛ yuɔrɛ yɛ yiɛr. So ni ji̱n Gatluak di̱t i̱ thiec i̱ wec ɛmɛ ka ri ba lɛl di. Lat in dee lät ɛ ciɛ dee ŋa̱c. Kö ci lät te wi̱c ɛ tääm. Ti wi̱c mi dɔ̱diɛn. Lat in diri lar ɣöö nɛnɛ ɛ wec ɛmɔ mi thuk na thi̱n ɔ dee lat i̱di. Ti kɛ raan dee wec mi diri jiö wec ɛmɛ lat in banɛ lät ɛ banɛ lat inɛ. Di thiec ni na thilɛ cɔc. Ɛŋa dee answer loc ɛn ɛmɔ. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n ruaar ji̱n Gatluak ji̱n dee loc ɔ kä ji̱n dee lar ɔ. Ni ɛ puɔ̱ny dhɔaar in kualɛ min dieth kɛ ji̱ thi̱n in cal dhɔr cieŋ cany inan di raan yɔ̱t telephone di ri jiök wec ɛmɛ lat dee banɛ lät dee banɛ lat inɛ. Ni yɛn wec in thuk nak kɛ jɛ. Katdɛ dee ɣöth a minute. Kɛ ko̱r dee kɔn kɛ jiëëth kä naŋ rɛw kɛn diaal dee wä kui̱c. A bä kä piny ŋiɛw dee kä jiëëth kɛn diaal dee kä naŋ kui̱c kɛn diaal kulu dee wä jɛ guanan kɛ ko̱r. Puɔ̱ny ko̱r am ni thiet wä bi kɛ näk nina kɛ näk jiɛk ɛmɔ. Kari. Ɛŋu lɛ kɔn mi jiääk, ɛŋu lɛ kɔn a päl bi rɛydan ɔn gan kä kɔn nɛy ti ŋäc ruac kä ŋäc kɔn ko̱r. Ɛŋu lɛ kɔn mi jiääk a päl bi rɛydan ɔn gan la wä bɛ kɔn bi ŋa̱r ŋa̱r. Bär. Ɛŋa thil wat thi̱n ɔ? Canɛ kuɛn ɛ nyɛr bär tekɛ gat. I think diɛw ɛ ben yɛ bär bɔ kɛ ji̱n ta̱rɛ ak kɛ wee ci na tɛrɛ Gambɛlɛ tɛm bɔ dɔ̱ŋ ci kuɛn bɔ nyɛn wɛr bɔ. Ni ɛ lar ɛmɛ naan dɔ̱ŋ ci kuɛn thi̱n. Ɛŋu jak kɔn rɔ ja yak ɔ? Banɛ kulɛ wuni yak ja̱ŋ kɔn kui̱c mɛ juɔc kɔn raar kä South Sudan. Lɛl kɔn min juɔc raar kä Ethiopia. A bar ni yɛn gar dee yɛn kui̱c ni ji̱n kɛ luak dee riɛ lar riɛ jiɛk na. I̱ wecɛ mɛ bi kɔn kulɛ lɛl di. Ba lɛl di kä te wuni thi̱n. Ba lɛl di kä te wuni thi̱n. Lat dee la lɛl kɛ duɔɔr ŋäci jɛ ciɛ kui̱c. Kä ŋäc kɛn kɛ nɛy te dee wec tɔ ci kɛn kui̱c. Yɛn gaat di da̱kɛ piny. Latdɛ mi la lat kɛ wuni. Mäni ɛ yɛn bä jɔk carɛ lɛl ɛ moc kɛ nɛy ti te mec. Mi wëë ben ɛ thurbil ber bia duany mac. Mi wëë ben ɛ thurbil kumɛ bia duany mac. Kɛ kumɛ jɛn moc na problem tämɛ lät bar ti jek lun ɣöö kɛ cɛ kɛ luäk. Ni ɛ puɔ̱ny amɛ tɔ dhɔr ɛ tëë thi̱n ɔ dhar duac ɛ mac. Bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ nueeri kam thi̱n cikɛ dɔ̱r. Ɛn i̱ jɛn dee lar yɛn ɔmɔ wi̱c gua̱r. Cuarɛ na ja thuk. Ɛ lɛm lɛm. Ba ciek näk yɔɔ. Ba nyaŋ näk run. Ba wut näk muɔlä. Ba gatdä ni duŋ gatdä mëë tharä jɛ ɣän wurɛ mɛ mɛ ruacɛ jɛ kän thuɔ̱k wi̱i̱dä. Gatdɛ tɔɔdɛ ca ber wi̱i̱dɛ kän thuɔ̱k wi̱i̱dä mɛ tɛmɛ lo̱k ɛ lo̱k mi jiɛk. Ɛŋu lɛ kɔn nhɔk ni ɣöö nɛnɛ bi riɛk tekä kɔn every day, every day. Canɛ dual kɛ ja̱ŋ ban lɛ ben dual kɛ bar ba kɔn kulɛ jɔɔc wi̱i̱ ŋu. Thudan jɛ nɔn cɛ dak thɛr ram bi wä kɛ Thudan. Ɛn kumɛ Junubin ca thi̱n kɔn wut jäŋä kɛ dual. Wi̱ni banɛ kulɛ wä thi̱n ɔ. Ɛn thil ram mi dɔ̱ŋ bä bɛl. Bä bɛl yɛn thiäŋ, bä bɛl pua̱nykun. Kɛ ɣöö yɛn ɛ kɛn yɛn the native. Dee wec. Ɛ kɛn yɛn guɔ̱ɔ̱r rɔ nɛy diaal, kɛn ja̱a̱ŋ diaal yi ben tɔ. Guɔ̱ɔ̱r kɛ ni yɛ. Mi ken yɛn ɛ nɛn. Kä ca nɛn ɛ nɛy ti kɔn ti jɔɔdun, ci kɛn ɛ bä la̱r yɛ. So ɛn jɛn gua̱nan dee pek thi̱n nɛmɛ mi luc naan rɔ luɔc rɔ. Ni ɛ nyaam ni ɛ gat a ci tekɛ ni̱n da̱a̱ wäl piny ɛ kɛn yɛn nyɛ ber mi ciëcɛ ɛ kɛn yɛn näk. Go̱rɛ nyɛ ber mi ciëcɛ mi cikɛ thuɔ̱k kɛɛl duel gɔ̱rä nakä jɛ. Ɛ mi te di mɔ dee wal ini gɔ̱a̱r. Nyaam ɛ ji̱ dee ci mar a ci mar piny. A ken yɛn nyɛ ber mi ciɛ jɛ ken yɛn gɔ̱r. Gɔ̱rɛ nyɛ ber mi ciɛ jɛ nak kɛ jɛ tawali. Thank you. Jɛn gua̱n a dee ruacdä pek thi̱n mɔ ci ŋuɔri. Rɛwdɛ. Duut kɔn kɛ wuɔw ni ciaŋ a yɛ ci ki̱n a näk, yɛ ci ki̱n a näk. Ki̱n mi ya̱ di̱t ɛ te di yɛn a näk. Ki̱n mi ya̱ di̱t ɛ te di la ɣöö nɛnɛ cä ber cäŋ moc ɔ mec. Kä kɔn ca kɔn jek kɛ ciöt in ca cɔl gat kɔn di pay wä thɔn a liɛk. Wa go̱o̱r kɔn ni thokdan kä dee a pa̱k di. Kä Riäŋ Macar a kɔn i̱ wëë rɛc ji̱ kɛ wi̱cdɛ jɛn kä rɔaadɛ kä kɛ kɔn i̱ jɛ. Mɛ ci riäk cuɔp rɛc ɛ täämɛ ci kɔn ɛ kɔak. Canɛ jɔk rikä wä nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö näkɛ i̱ näkɛ näkɛ a ci luny jɔk. Yɛn Nuääri yɛ lar mi a gɔmɛ. Mi ji̱n cuer mi la kuɛn ɛ jäk kɛ ɣöö ci ɣä kual. Ci bi cuap kɛ yɛ. Mi ji̱n cuer mi ci rɔ jek ala ɣöö nɛnɛ ji̱n gua̱l luɔ̱m mi la na lum. Ci tëkdu puɔ̱ny tëk ɣet wi̱c kɛ ɣöö ci rɔ jek ɛ ji̱n cuɔ̱ɔ̱c in mi wä na kɔak. Ci bi li̱w lakin thil i̱ do̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil i̱ do̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ cieŋ bi li̱w la ɛ kui̱c i̱ duun lia̱a̱. La kui̱c i̱ duun diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tëk i̱ kɛ ɣöö ti kɛ kumɛ mëëdan ɛ thilɛ kumɛ. Mi ji̱ ram mi ci del mi la wä kä Sudan. La ta̱a̱ i̱ dan i̱ te na kä Sudan jɛn gɔaa ni jɛn ɔ jɛn gui̱ yɛn jɛn dee tɛk kɔn ɔ. Mëë ku kɔn wa cieŋ ni rɛy tiny ti latkɛ. Thilɛ duel ram mi lät kä Sudan mi di wä dhɔrɛ. Ku mëë dan te kɔn kɛ wä zera ti lät kä Sudan. Cia wi̱i̱ dhɔrɛ. La caŋ ni thil amari. Amari kualɛ teth yɛn bia rɔɔdun dol bia te thi̱n dɔ̱ŋ ba yɛ lɛ la kafir. Bi nɛy diaal kulɛ ben kudu ji̱ ram mi ca nhɔk jalab mɔ wä bi te thi̱n. Bia ben cieŋ duëël ɛmɔ. Kɛ ɣöö gaŋ yɛn kua̱k kɛ tin la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö ta̱th kɛ jɛ. Jɛn guic yɛn ɛ dee tɛk kɔn ɔ. Yɛ lar ɛ miak guamɛ. Ji̱n mi ji̱ Nuäär. Kä lar yɛ Riek Machar jiɛkɛ. A ji̱n tekɛ luuth. Ciɛ Riek Machar te luuth. Kɛ Riek Machar min cɛ mɛk ɛ future mi nan. Mi wä kä ka̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ka̱a̱th ŋuan. Kɛ lar ni ɣöö kɔn Nuääri ca kɔn bi yak. Kumɛ dan gar. Kumɛ canɛ kulɛ kui̱cɛ. Ala ɣöö kɔk kɔn dämandan kɛ ɣöö bi nɛnɛ bä kuenɛ bä jɛk. Ɛ kumɛ dan. Ɛ kumɛ dan kä Nyanya One. Ɛ kumɛ dan kä SPLA. Kä Nyanya Two. Ɛ ca kulɛ bi ri̱t SPLA. Mi thilɛ kɔn thil ram mi ci ben dɔɔrdan. Am tok bil paam ɛ kuac lat jɔɔr mi näkɛ. Dit din cɔl am tok tekɛ waŋ kɛl kɛ ciökɛ. Ɛ kuac lat jɔɔr näkɛ. Kä kuac lat jɔɔr jɛn ci li̱w la jiök kä Khartoum gɔm a ci kumɛ dee cop. Näk ɛ tiɛɛl. Kɛ ɣöö kuɛ nɛɛkɛ lɛ guic cuc kɛn. Kä kua wec kua ilɛ cam. Tëë ram mi ci li̱w käp kɛ yio̱w kä Nuääri. Ram mi bäär jalabɛ käp kɛ yio̱w. Kä ja̱a̱ŋ käp kɛ yio̱w mɛ nɛy dee muaadɛ kɛn yieen kui̱c kɛn. Mɛ min guɛcä kɛn gat i̱ tekɛ yak yak ɣɔn ɛmɔ kä Jubɛ. Mi naan mi thil luɔtdɛ mi lät kɛnɛ. Tomorrow bikɛ nyuur inɛ nhiam jäŋä bi ja̱ŋä jiök thokdun cuarɛ kap nhial. Mi bɛrɛ nɛ kɛ bä bärɛ nɛ wä nhi̱kiɛn thil duɔ̱ɔ̱r. So ɛn min dee lar yɛ. Riek Machar ci yɛn wä luäŋ kɛ sell out ya bi mɛ kɔak mɛn i̱ cɛn kɛ thilɛ. Cia kac kui̱cɔ, cia kac kui̱cɔ, cia kac kui̱cɔ, cia kac kui̱cɔ, tëëkɛ mi bi nɛy jek Riek Machar, nothing. Thilɛ. Min bä lar yɛ jɛnɛ. Tomorrow Riek Machar bi yɛn nɛn bi raar. Cu rɔ gɛɛ yɛ Nuɛr. I̱ ba päl kɛ ɣöö ɛ Nuɛr dɔ. Man päl kɛ cɛ li̱w. Bakɛ te raar kɔn wuni ruac ti. Mi wä Riek Machar päl ci nɛy wi̱i̱ päl. Bakɛ te raar kɔn diaal kɛ Riek Machar kɛɛl. Riek Machar mi wee ji̱ päl ci nɛy wi̱i̱ päl. Bakɛ ji̱ dhiɛl piny. All of you cäŋ a yäŋ ti kɛ family mi 100. Bakɛ dhil kɛ ji̱ kɛɛl. Min lät yɛn ɛ walɛ kɔk ni kuendu. Ci lät ni Junub kɛ ɣöö duŋ lät ni Junub. Dee ciek Nuäärä lät, dee ŋuɛt Nuäärä mi tɔɔt dee lät. Dee rol Nuäärä dee moc kɛ car. Dee rol Nuäärä dee moc ɛ duel wal kɛn duel gɔrä thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth guicɛ. Ethiopia ci yɛn bi däk. Bi gaat kɔ bikɛ gɔ̱a̱r thi̱n. A bi raan nyuur kɛ lɛ̈th ɣöö rɛw thi̱n. Bi raan tekɛ PhD ni ti ca jek tɔ. Ɛn puɔ̱ny South Sudan thilɛ mi bi ba jek thi̱n. A university mi naan mi ya teth jalab ni wäl. Ciɛ lät Kiir. Duel walɛ mi naan ca lath jalab ni wäl. Ciɛ lät Kiir. Yio̱w kuäk lɛ la̱thni. Yɛn cuäär ɛn lap riɛm kɔɔr Kiir. Yio̱w leth yɛn ŋäni kɛ Kiir kɛ. Do̱n ni thurbiɛl wanɛ mɛ wä daap kä Barkadhal kɛnɛ Bentiu. Päm mi di̱i̱t inan tekɛ Jabal Nuba dee tiath dee car lat kɛ jɛ ja̱a̱ni thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kiir cɛ yio̱w cɛ kɛ jek kɛ la ɣöö nɛnɛ kɛ ho̱o̱n cal kä jɛ. Kɛ ɣöö nhɔkɛ ni guecdiɛn ciɛ mɛ guec i̱ TV mɛ mɛ rɛy thi̱n. Wëë tëë ni wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn wëë rɔ la̱t tëë thi̱n kä päl ɛ dhɔriɛn. Ni Jubɛ ŋui̱c ɛ la̱t thi̱n ɔ. Ɛ duŋ ɛ jɛn dee lɛt kä ruaadɛ cäŋ ɛ ya kam kuääri ɛ Gäräŋ li̱w. Jubɛ ɛn täämɛ ni ɛ liŋ li̱th ɛ wä thi̱n. Ɛ wee na wä dɔɔr rɛy tɔl inɔ ŋäc yɛn Kiir. Ciɛ Riek Machar mëë lätdɛ. Ɛ mɛn gat ni ku yɛn kɛ lɛ cam ti näk yɛn ji̱kiɛn ti ciɛ kɛn ɛ lɛ yɛn ɛ lac thaar yɛn. Ɛ Riek Machar min jakä ja bɛ gɔaa wec inan. Min ɣöö ba car ɣöö ba kɛ la̱t. Min ɣöö bɛ wi̱c ba clean ba tuac wec yɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ɛ Riek Machar lɛt ɣöö ciɛ Kiir. Ji̱n a tem thɔm. Cä ruacdä cä liŋ. I̱ ji̱n loc ni ruacdä. Ɛn ruacdä cä jal kä kumɛ SPLA, SPLM. Ŋa̱cä mi latdä. A wee ji̱n buɔr mi wi̱cdä cɛ kööt. Thilɛ mi ŋäci. Riek Machar dee te i̱di ca lar a wee nɛnɛ ɛ Kuoth wun dee yɛn pal la Kuoth. Riek Machar dee yɛn pal la Kuoth. Kɛ ɣöö Riek Machar li̱eŋ in ca li̱eŋ ɛ Nuääri. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn jiök Nuäärä mɔ nyuɔɔr ɛ thilɛ ko̱r tɛɛr kɛ. Dee ku pak di ciɛ Kuoth wun kä ruac yɛn Riek Machar ba näk, Riek Machar ba näk. Ba kul näk di. Kä gaŋɛ yɛ kɛ Nuääri. Duŋ thil Riek Machar a tem. Ɛ gua̱a̱n an ci ga̱a̱r ku röm thi̱n nɛnɛ. Ci rɛy buɔɔr ciɛ dee nyɔk mi nɛnɛ. Ɛ ji̱n stupid, stupid enough. The God ɛ Riek Machar, Kuothun yɛn ja̱a̱ŋ ɛ Riek Machar. Dee yɛn a pal la bi raan a pal kä wär kɛ cäŋ kɛl kɛ ɣöö ci Riek Machar cɛ Nuääri jiök nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Thilɛ ko̱ri tɛɛr kɛ thil ram bi wec lɔ ruac. Mi wi̱c yɛn rɔɔdun thuk yɛn do̱o̱ da̱a̱rɛ wä ti ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Cu yɛn ɛ kulɛ wä loc i̱ ci nɛy Nuääri i̱ ci nɛy kɛ tiam kɛ ko̱r bi nɛy wä jɔ̱r dee kɛ yio̱w Southern Sudan, bi nɛy jɔ̱r rɛn nhiali kɛ yio̱w Southern Sudan i̱ bi nɛy kɛ näk. Kɔn ci nɛy dual kɛ ri̱i̱c nhial kä ci nɛy dual kɛ däbabɛ ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛ ji̱n yu ŋäc yɛ. Jinub Sudan ci yɛn a bi käp kɛ ri̱i̱c nhial yukɛnɛ. Never. Cɛ bi tuɔɔk. Cäŋ bia bo̱k. Bi yɛn nɛy ti näk yɛn kɛ näk kä ci nɛy ro̱l Nuäär ɔ naan ci nɛy päl kui̱du. But yɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr tëë mi a yath thɔli. Kɔn bakɛ ben kä yɛ. Pɛl ɛmɔ jäl Riɛk Ga̱a̱c Gatluak jäl ɛ tɛt tɛt rɛy na gɔ̱a̱ŋ a i̱ bɛ wec i̱ lɔw wä yiëë. No. Thilɛ wec mi tekɛ mal. Kä thilɛ mi kɔc. Rɛy lɔɔkä kɛnɛ rɛy ji̱ keny. Thilɛ mi kɔc. Kɛɛliw läthɛ waŋ na. Kɔn bakɛ ben kä yɛ. Yɛn Bor. Ba̱a̱c Bor kɛnɛ Bor Tɔɔn. Kɛ Baidit kɛ Poktap. Bakɛ ben bia nɛy nɛn thi̱n. Bor cia pakä wec. Cia pakä wec. Yɛn bi yɛn wäkä yukɛnɛ bi yɛn yukɛnɛ. Bor naan bi yɛ lɔ cieŋ nɛy kɔ̱kiɛn ciɛ bi cieŋ yɛ. Kiɛ bi lɔ te ni ley thi̱n. Bɛ lɔ bi leni ciɛ bia bi dhun. Cueer diaal cueer Nuäär diaal kɔn ci wä tin wä kui̱n go̱r. Ciɛ kɛ Nuääri. Nuääri Nuääri kɛ Nuääri ti wi̱c. Nuääri ti Nuääri kɛ Nuääri ruac ti ciɛ mɛ ruac mɛ. Cɛn bi wä kɛ ja̱ŋ bä thar wä riɛt ja̱ŋ bi wi̱cdɛ wä luɔc Nuääri mɛni dɔŋ. Cɛ bi tuɔɔk. Jalɛ kɛ kɛn gatdi. Kɛnɛ mɛ biɛ luɔ̱ny ni yɛ. Amɛ di̱i̱t mɔ mi tuɔɔk. Mi di̱i̱t ɛ tuɔɔk raar thɔŋ mɔ di̱i̱t mɔ. Ɛ jɛn mɔ. Ɛn cɛn bi wä lɔŋ. Cɛ nuɔɔl ɔŋ. Dee jiökni yɛ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te dee wec tɔ. Tin tɛ̈r kɛ ko̱r kä bök kɛ riey nhial. Kapɛ lɔcdun buɔ̱m. Cuarɛ dhɔran kä wecdan. Cuarɛ päl wut jäŋä. Latdɛ jɛ. Li̱w bɛ bɔ bɛ ka no̱o̱ŋɛ bi tin bi li̱w li̱w bi tin ba bi näk kä yɛ ba kɛ näk bɔ. Cuarɛ dhɔran dee jiökni yɛ dhɔran cuarɛ käm wut jäŋä. Yɛn nyabo̱r jiökni cuarɛ dhɔran cuarɛ päl wut jäŋä. Nyieenyɛ kɛ jɛ. Nyieenyɛ jɛ. Dee yɛ la tɛth lɔaac kɛ rɔm yɛn, rɔm yɛn wec, rɔm yɛn cuɔ̱ŋ. Dee jiö thank you. Mi rɛwdɛ ɛ kumɛ dan ɣa̱c ɣöö ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ. Ɛn dee ji̱ bo̱r. Ɛŋa ku la support ɛn? Kä yɛn bia kumɛ bia dee in car bia support. Mi tëë mi wä ben wi̱c. Lun wä nɛnɛ bia luäk. Kɛ min tuɔɔk rɛy wec. Ci yɛn a puɔ̱m ba. Kɛ yɛn wuni ti gaŋ manikiɛn kɛnɛ gaatkiɛn kɛ gua̱nikun. Thilɛ wec mi dee ben mac in Kiir a walɛ. I̱ bä Nuääri bä kɛ juɔc raar. I̱ bä kɛ juɔc kä Ethiopia la ram a kuany ɛ kɔn. Ɛ bä yɛ joc, bä yɛ juɔc ni Ethiopia ci kɔŋ bɛ la̱t. Ci na ben ni Ethiopia lakin ŋuɔ̱n a te na wi̱c. Dɔ̱ lɔr yɛn ɛ ben bä. Jiök ɛ nyäŋ ɛ bä yɛ juɔc i̱ bia wä ni kä Ethiopia. Nyäŋ ken ɛ ben kä Ethiopia ni wal thilɛ. Ɛ jɛn dhɔr yɛn tekɛ thi̱n jɔk kiɛɛr kɛnɛ thärow. Thil ram mi jok jɛ. So ɛn bi ruacdä bɛ pek cɛk ɛnɔ. Dee com ni yɛ kɛ ta̱a̱ nan bi cieŋ yɛ dhɔran.